Артыыс киһиэхэ тыйаатыр бу үҥэр сүктэр ытык алаһата. Эн олоҕуҥ, эн чиэһиҥ бүтүннүүтэ сыанаҕа эрэ ананар. Тыйаатырга ытыктабыллаахтык сыһыаннас уонна атыттартан эмиэ оннук сыһыаны ирдээ. Тыйаатыр ытык алаһа сиэрин-туомун булгуччу тутус эбэтэр киэр бар. Бу курдук нуучча актерскай оскуолатын төрүттээччи Михаил Щепкин артыыс идэтигэр үөрэнэр оҕолорго мас-таас курдук этэн хаалларбытын хас биирдиилэрэ күн бүгүҥҥэ диэри тулхадыйбат тутаах тутуһуллар сокуон гынан оҥосто сылдьаллар. Саха театрын артыыстара норуот бука бары таптыыр дьоно кэлэн олороллор. Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищены 1974 сыллаахха бүтэрбит үһүс выпустар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин Наталья Степанова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Үтүө күнүнэн дорооболоруҥ. Ефим Степанов, Арассыыйа үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа, СССР Российскай Федерация уонна Ойуунскай аатынан бириэмийэлэр лауреаттара. Эҕэрдэ буоллун эһиэхэ. Изабелла Николаева, Арассыыйа үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа. Бука барыытыгар эҕэрдэ, үтүө күнүнэн. Михаил Апросимов, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, суруйааччы. Дорооболорун, дойдум дьоно. Софья Сергучева-Баранова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, норуот маастара, олоҥхоһут. Үтүө күнүнэн. Домна Уйгурова, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Самаан сайын кэлбитинэн бар дьону. Петр Андреев, Саха Республикатын народнай артыыһа. Үтүө күнүнэн сахам дьоно. Степанида Борисова, Арассыыйа уонна Саха Республикатын народнай артыыһа, Ойуунскай аатынан бириэмийэ лауреата. Здравларым. Артыыс аатын сүкпүккүт быйыл оруобуна биоһон сылын туолбут эбит. Оттон эһиги ханаан көрдөххө бу үөрэҕи хара бүтэриэххититтэн күн бүгүҥҥэ диэри бу үйэ аҥарын тухары тутуспутунан бииргэ үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьар эбиккит. Букатын аймахтыы курдук буолбут буолуоххутун эбэбит дии. Оннук Уонна туһугар эмиэ дьол буоллаҕа дьол улахан. Ефим Николаевич, дьэ мин билэрбинэн Саха тыйаатырыгар аан бастакыннан үлэҕэ ылыллыбыт киһиннэн эн буолаҕын. Оскуоланы бүтэрээт, куоракка кэлээт, ала-чуо Саха тыйаатырыгар тиийэн, ханна да ылыҥ, тугунан баҕарар үлэлиэхпин сөп, миигин үлэҕэр ылыҥ диэн тыллаах буолбут эбиккин дии. Оннук баара. Үлэҥ киниискэтигэр хас сыллаахха үлэҕэ ылыллыбыт диэн суруллан турарый? 60 ордугун аҕыс. Оччотугар эһиилигэр ити Щепкиҥҥа туттарсыы буолар эбит. Биир сыл үлэлээн баран. Дьэ тэлгэһэлэриттэн тэлэһийэ илик эдэркээн оҕолор Москваҕа биһиги дойдубут киин куоратыгар тиийэн кэлэҕит дьалтон тоҕус сыллаахха уонна дьэ бастакы курскут үөрэҕэ хайдах аҕаламмытай ханна олохтообуттар эһигини Оо, биһиэнэ наһаа судургута суох этэ. Куоракка оттон Москваҕа сүрдээх киин киин баҕайы улахан театр, Малый театр кэккэлэһэ тураллар. Ол кэннэ Малый театр кэннинэн ааһар Неглиннэй диэн кыра сэмэй баҕа уулусса баар этэ. Онно биһиги Щепкин аатынан театральнай институппут дьиэтэ онно баар. Вот. Биһи онно баран кутуллан тиийдэхпит бастаан тиийэрбитигэр. Ону бастаан оттон бэйэ-бэйэбитин да үчүгэйдик бу диэн билбэт этибит. Ол хайын онтон күһүн добуор иҥин буолан оннотун үчүгэйдик өйдөөн хаалбатах буоллаххына ээ ээ диэн ханыыгын. Онно ол күһүн киирдибит. Күһүн былыттаах иҥин хайдара оччо наһаа сырдыга суох күн этэ. Ардах түһэр. Ардах түһэр. Ардах түһэр этэ. Вот. Онно тиийэн бараммыт туохха ол Щепкин училищетыгар киирдибит. Онно ол биһигини ыраах баҕайы Быкова диэн Подмосковьеҕа олохтообуттара. Түөрт биһи уонтан тахха сүүрбэччэ киһи буоллах, сүүрбэттэн тахха даже. Ону Быкова диэн сиргэ түөрт ыалынан олордубуттара. Уопсай уох диэн да? Уопсай уоҕа. Инньэнэн биһи бастакы ырыыбытыгар оннук үөрэммиппит. Кыргыттары барыларын биир ыалга олоппуттара, уолаттары үс сиринэн аҥардаан. Мин холобура Түөт буоламмыт Кашинцева Галина Сергеевна диэн сэрии огдооботугун дьиэтигэр киниэхэ олорбуппут. Төрдүөйэҕэр этибит. Ити Андреев Петя, мин, Барыыһап Өндөрөй уонна Скрябин Миша. Уонна ол биһи дьиэбит тутуута эгинэ оһуобай үчүгэй дьиэтэ колонналардаах иннээх ол иһин биһигини дворянское гнездолар диэн хоһаатыы. Чааһынай дьиэлэр буоллаҕа дии. Чааһынай дьиэлэр. Даача. Даача дьиэсэ. Онно хайылы иҥин таххаллар. Ону үөрэнэрбитигэр даҕаны үрдээх айана иһин балачча этэ. Балтараа чаас айана. Балтараа чаас. Дьиэбититтэн тимир суолга дылы, электричкаҕа дылы хатыы кэлэҕин, эбэтэр түбэһистэххинэ автобуска олороҕун. Онтон чаастан ордук электричканан айанныыбыт. Онтон тиийэн бараммыт, түһэн бараммыт Казанскай вокзалтан метроҕа киирэммит, аны дьэ ол Щепке, Щепкинское училищебытыгар айанныыбыт. Онон дьэ балачча кырата балтараа чаас айаннааммыт тиийэбит. Оннуттан үөрэнэ кэлбиккит, онон үөрэнэҕит диэн буолла. Хокуоннаах этибит бэйэбит. Ол иһин онно хайыахпытый утуктуу-утуктуу айанныыбыт буоллаҕа. Күһүн оттон кэтии тымныы-хамныы буолан барда, ардах-ирдэх. Отубунна оттон күн аайы остуолбайга аһаабаппыт буолла, хаччыбытын эмиэ суоттанабыт. Инньэ гынан биһи Бүөккэ биһикки халааскаланан бара хаар түспүтүгэр станцияҕа тимир суол станциятыгар онно көрөбүт кэлэ-бара көрөр этибит. Кууллаах бурдук күһүҥҥү хаҥа хостоммут хоттуопуйдар иҥин атыылыыллар этэ. Онно халааскаланан бараммыт хоттуопуй иҥин тиэйэн аспытын ылар этибит. Биһи хаһаайыстыбаннай этибит. Кууһунан баран ыларгыт буолла да? Куулунан ылан бараммыт өр киирбит буолла оччоҕуна. Уонна киэһэ хойутаатахпытына ол олорор хаһаайкабыт тугу эмэни кыра да буоллар биһин ону маны саарайдаан игин буһарар этэ. Улаханнык киин сири билбэт дьон быһыытынан эмиэ олохтоохторбутун, хаһаайыттарбытын кытта эмиэ албыннаһа былаахсылаан олоробут буолла. Биһиэхэ да үчүгэй оҥороллор, биһи буоллаттан хаас эҥин ол хаһаайкабыт дьиэтин таһын барытын курулаан, хомуйан тохтоһубай этибит. Илии-атах буолаҕыт. Эбэһээт буолла, эбэһээт. Биһиэхэ көмөлөһөр киһиэхэ биһи эмиэ көмөлөстөхпүнэ сатанарбыт. Ол гынан дьэ төһө уһуннук олордугут? Онно биир сыл олорбут. Иккис сылбытыгар буоллаҕына, онно мигратык остуоруйалаах этэ. Онно ол биһиги сирэйбит харахпыт наһаа бэлиэ был. Ол хаҕаны били кытайдары кытта соччото суох быһыы майгы буола турар кэм этэ. Он бэйбиннэр дииллэр. Онон биһигини ол кытайдар диэн үөҕэллэр этэ. Онно онно да эҥин ыраас. Биһи даҕаны иэскэ хаалбат этибит. Аахсам этээр этибит. Онно ол икки сылбытыгар хатаан олору оһох буоламмыт онно уолаттары кытта уолаттарбытын иһин кырбаары гынаннар ыксааммыт көһөн киирбиппит училищебытыгар Биһини хаалларан баран. хатаммат эбиппит диэн Киирбитин. таһырдьа таххан уолаттартан этэллэр була бикээтаххабыт оо Мин уолаттар Мария миигиттэн бөдөҥнөр иҥин үрдэ абааһылар буолла ити бүөккэлээх. Мин була кэннилэриттэн эмиэ хампай обустаҕым дии. Таххан иһэммин маһы тостук тээммин мас ылама будук тутан бараммын эмиэ ол охсуһа диэн барабын. Өтүгү кыайыам баара суох буолла. Оннук үчүбэт олорбуппут. Дьэ ол бастакы курскут кырдьык кыһалҕалаах оҕус буолан баран үөрэххэ олох төбөҕө торойунан түстэххитчи, умустаххытчы. Оо дьэ түһэн тон үлэ бөҕө. Араас Асар да эрдэ баһайтан үөрэтэллэр. Онно дьол ити Ефим эппитин курдук манныгы курска утуктаан баҕа кэлэн баран мин наһаа кыһалламмын били учууталым иннигэр олороммун умса түһэбин да утуйааллар. Ону тарбахпар тарбахпар маннык ручка кыбыта оонньооччу. Ээ, уһугуннара. Онтон бүппүтүн кэннэ уһугуннарар. Лекция бүппүтүн кэннэ. Этюд эйин бөҕөтүн дьэ оҥотторон бардахтара дии. Аа, манныгы дьэ этюдтары первый курска оҥорбуппут Первый курс. Первый курска. Предмет да буолар этибит, кыыллары Кыыллары, зоопарка кыыллары не. Маны түгүн диэн хорудахтыыллар да. Уох бэйэн тукуйдан кэлэр быһылаан. Зоопаркаҕа бараҕын. Бэйэн Уонна толкуйдаан бэйэҥ кэлдииллэр. онно талаҕын ол туох кыыл буолар. Кыылгын буолар. Ханнык кыылы үтүктэргин. Степанида Ильиничнээн ханнык дьиэ этюдтары толорбуккунуй? Мин олох өйдөбөппүн туох туох буолбуппун. Бүтэрэрбит саҕана туох биэрдилэр. Бурдук событие буолар диэн дьэ токкуйдан. Ону миэхэ туох оҕуруоттаах үһүбүт. Ол оҕуруотум иһигэр буллаҕына морковь иһинчэ хаппыыста үүнэн турар эбит. Ону кэлэн буллаҕына түүнүгэр туохтар кубахтар сиэн кэбиспиттэр хэптэ. Ол сиэн кэбиһэн ыһан барбыттарын кэннэ дьэ бу кини ол хайдах реакциялыыра дьэ ол событиетын оҥорон көрдөрүөхтээх этим. Ону буоллаҕына дьэ ол саҕана дьэ биһиэхэ реквизиты оҥорор диэн туох кэллэ. Мин өрдөөр реквизит олох оҥорбокко ыртым. Моркуоп оҥоруохтаах оҥоруохпун иҥин наадан тугунан оҥорорбун олох өйдөөбөппүн. Ханан өйдөн кыбытарбын тугу гынарбын олох өйдөөбөппүн. Хатан ити Өндөрөй Барыыһап токкуйдаан туохтаан дьэ Көмөлөстө диэ. көмөлөстө. Пластилины булан моркуоптары оҥорон баран манна күөх тугу эрэ булан баран онно курдук кыбыта-кыбыта били моркуоптарын оҥордоҕо оҥордоҕо дии. Ону чэһин оҕолор көмөлөһө атаабыттарыгар оонньоон муҥнанным. Событиебын иһин олох кыайбатым быһыылаах уссайынан иккини туруоруохтарын аһыннылар быһыылаах Михаил Николаевич мин эйиттэн наһаа элбэҕи күүтэбин диэн дьэ бэйэтин замечаниетын эттэ. Онон бу этюдун үчүгэйэ суох диэн мөлтөҕүм туһунан эттэ. Ону дьэ үһү нэһиилэ туруордум. Кыайбатым диэххэ наада. Уонна наһаа харбахтаатым бу. Кыайыахпын дүйэдэн дии дии санаатым. Андрей Савич оччолорго та эмиэ кини эмиэ туттары оҥоро сылдьар бу бэйэтэ. Ээ, дьэ үчүгэй токкуйдаабыт этилэр уолаттар. Дьарааһына өйдүүбүн туохтан лодканан оччолортон тоҕо эрэ лодка ким эрэ оҥорбута уотта. Ким эрэ ким хаамай күлбүтүм киппии быһыылааҕа сымыыт сымыыттан Күллэрбитэ. Улахан баҕайым. Аны ол билиһэн ата кастроусинай туоға битти. Маннык улахан баҕайы. Он бэһиэлэй баҕайылары. Уонна ким эрэ наһаа үчүгэйдик эбисийээнэ буолбута мин онун. Оппуонньа Федоров. Үчүгэй баҕайытын ону өөхпүтүм. Оттон Бурнохо баска буоллаҕына моҥотойу туппута. Дүлүгө киирэр буллай. Ону элитем оннуган баран моҥотой ытырдаҕа дии тарбаҕын. Онно дьиҥнээхтик маатаралаан маас уубута ылбыта. Биэһ ылбыта да уонна? Күссүү бөҕө буолбуппут. Айҕаммыта аҕай дьиҥнээхтик эрэ итэҕэйдэ диэн. Итинник сөбүлээбит этюдтар эҥин элбэх баайалар этэ. Домна туох этигиний? Өйдөбөппүн. Өйдөбөккүн. Уонна ким эрэ ынах тэмиэхийим буолбутун Эн ынах буолбутун бэйэ. Эн бэйэҥ Ол ити морковың иин кэнники туохтара, ичуттары, ботахта. Туох куобахта. Ону уже Куобах ити бүтэһигэр асаас диэки. Абыстын хайда. Хаҕаланыытыгар ити ол. Сылдьыбыт болон. Аа, ол көмөлөһө диэн дьэ. Ол иһин көмөлөһөр. Андрей Савичтыын чугаһыспыт буолуохтаахпыт өйдө. Эрдэ эрдэ буолар. Ол өссө эрдэ. Өссө эрдэ хаҥа дьыл буола илик. Хайдах билсибиккити дьэ кылгастык? Кылгастык эттэххэ туох Хаҥа дьылга биһи бэйэ-бэйэбититтэн таҥас уларсар идэлээхпит кыргыттар. Кимиэхэ туох баар үчүгэй уонна били мээнэ таҥаһын суох буоллаҕа дии. Дьэ кимтэн эрэ тугу эрэ улассаҕын. Холобура, онно дуомна наһаа үчүгэй дьууппалаах этэ. Полиция. Ол полиция дьууппатын улассан бараммын детский мииттэн оҕолор ким плач атластатай биһигиттэн аан бастаан Иза да. Мин был. Мин сон атласпыт, мен не атлыһатаабытым иинис. Оны ылбытым ээ, мин эниттен ол. Ылбытым. Ылбытым, атласпытым. Вот ону били дьол дьуппаҕа куопта атластым. Манан ромбиктаах. Чэ, мин көрдөхпүнэ оччо үчүгэй оһоххунан баран үчүгэй баайы курдук бурдук ханнык эрэ омук киэнэ быһыылаах. Ону атыластым. Аны дьэ кыттыстылар. Хаҥа хаҥа дьылга били аҕыйах хаччынан бырахсан дьэ бырааһынньыктыахтаах буолабыт студиянан. Ону мин эттим, э охчу мин кыттыспаппын хаччым суох диэтим. Ол диэппэр ким Андрей Мин төлүөҕүм диэн. Ону мин босхоҕо кэлиэх. Кэллэ. Ээ, чэ, баччаҕа төлөө диэтим. Аха, төлөөтө. Чэ, үөрэ санаатым. Тыы диэн аатым. Ээ, онтон дьэ киэһэ биэчэр хаҕаланна. Арай хыттыкпын арыйдым. Хыттыкпын арыйбытым. Кып-кыһыл яблоко сытар. Дьэ ол хаҥа дьыллааҕы бэлэҕи ол. Ол онто хаҕаламмыта. Кыһыл яблокоттан диэри. Наада уонна ровно ол хаҥа дьылга үҥкүлүү сылдьарбыт баар, ити хаатыска баар. Вот ол онтон хаҕаламмыта диэххэ наада. Онтон дьэ бу кырдьык эһи курстан бэйэ-бэйэҕитигэр холбоһон биэс ыал үөскээбит эбитти. Ону маҥнайгынан бу Николаевтар Бубайбаны оонньообуттар эбит Биһиги дьаха ыксаабыт дьону өйүппүт. Ону ардык билиин күлэ олоробут. Онно туох аан бастаан мин ото дьоммор эттэҕим дии. Кэргэн таххан эрэбин дии. Ону олох аҕам олох өбүлээбэтэх этэ. Оо дьэ үөрэҕин быраҕар эбит, туоҕун эмиэ кэргэнэй, оннук маннык диэн дьэ паника бөҕө буолбут олох. Маам эрэйдээх барта хайаатаҕа. Бу бүгүн бу мин историческай баҕайы туохтаахпын докумуоннаахпын. Бу докумуон оҕолор туох эбит? Бу докумуоҥҥа өссө хаччы билин биэриэхтээхтэр эбит. Ким сохраняйдаабыт. Бу буоллаҕына Москва киэнэ регистрация. Эҕэрдэ. Юбилейдаах күҥҥүт эбит. Юбилейдаах күнэ. Биһи Толялыын регистрациянан бу регистрацияланан баран оҕолор кими да ыҥырбатахпыт игинэ. Дэхтэр онно били Толя наар дворниктыыр этэ дии. Ото уже кэргэннээн киһи буолан, ньээнэн буолан били дворниктаатаҕына наар киниэхэ быраҕыллыбыт ту көһөөрү кыммытту дьиэҕэ эбиһээтинэ квартира биэрэллэр. Еще баахатык инара хүрбэччэтэ көспүппүт Москваҕа. Ити Щепкин училище тула барыта ити Садовай кольцонна. Онно буоллаҕына оҕолорум бут буола биһиэ сюрприз оҥорбуттара быһыылаах баҕар бэйэлэрэ киксибиттэрэ буолуо. Наһаа үчүгэй подароктаах били туох сервиз бэлэхтээбиттэрэ маҕан маннык чөбө уонна буоллаҕына били иһит эту луоска бииккэ быһаҕын уурар маннык бэйэтэ коробкалаах оннук подароктаах кэлэннэр эҕэрдэлээбиттэрэ онно студенческай туоҕа оҥорбуппут туох тугуйахпыт эт буһарбыппыт мохоруон диэбиппит уонна оччото улаханнык испит аһаабат да быһыылаах этибит били иккис курс эрэ буоллаа дьаһаҕоҥныта инньэнэн наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктаан баран атаарбыппыт Иза эһигини иккиэн ыал буолан биһи дьиэбититтэн таххаргытыгар Букуобаттан э ол онно били аһатан сиэтэн айылҕабытын аһатан А уонна була үчүгэй баатыр хаатыстааҕа бары түспүппүт бары эдэр да үчүгэй да эбиппит. Уонна ото биэһин сыл бииргэ олорбуппутугар бу маннык знак биэрбиттэрэ. Бу знагы буола бу биһиги эрэ биһи Николаевтар эрэ киэнэ буолбатах бу биһи студиябытыгар эмиэ Сыһыаннаах. сыһыаннаах тоҕо диэтэххэ биһи бастакы студия бастакы ыала буоллахпыт. Инньэнэн бу маннык биһи знактаах студиябыт. Эптэ тоҕо диэтэххэ Ото билигин да көрдөххө, билиҥҥи даҕаны олоххо, урукку да олоххо культура дьоно биэһэн сыл бииргэ олороллоро эриэткэй буолуо тоҕо диэтэххэ. Оннооҕор көннөрү дьоннор туохтууллар диэн арахсаллар диэ. Культураҥ диэн туоҕа элбэх буоллаҕа дии. Устуга элбэх диэбэт да. Устуга элбэх. Иккиэн айар дьон тапсан олоруохтарын наада дии. Оннук эйдэмнээхтик олороохтуубут. Уже бириэмэ наһаа түргэнник ааһар эбит. Уже кыдьан хааллыбыт. Уже кыдьан хааллыбыт. Бүгүн ханаабытым туох олорбуппут биэһэн үс сыл эбит. Оо, наһаа туох баҕайы билигин оҕонньорум дьэ бултуу сылдьар. Ол булт диэн баран киһи. Муннукка таабыт киһи онон. Биир үчүгэй диэн биһи папам туһунан билиини эттэхпинэ, уоҕун эттэхпинэ, мин маннык киһиргээтэхпинэ олоҕо абааһы көрөр кини. Оны кини буолан наһаа үчүгэй бэйэтигэр дьарык булбут этэ. Уонна биһиэхэ биһиэхэ үчүгэй буола семьяҕа хэптэ. Туохтыыр сыл аайы биһиэхэ хаҥа дьылга календарь оҥорон бэлэхтиир. Мандык оҥотторо. Бэйэтэ оҥотторор. Бэйэтэ оҥотторон, хаартыскалары мунньан, биитэр бэйэтэ түһэрэн. Бу били память диэбиккэ память хаалар буоллаҕа дии. Наһаа интэриэһинэй билиэһин санаатахпытына оҕолор бу биир саастарыттан сиэннэр оҥорбута били сиэннэр кэлбиттэригэр. Онон буола бу сиэннэр билигин буоллаҕына уже подростоктар уже били этэргэ дылы 14-тээх 15-тээх дьоннор. Выпускной улахан эммит кыыс. Үчүгэй баҕайы үтүөгэс эбиттии дьиэ кэргэн үтүөгэс. Бу хаамай дьэ билигин мурун бүөтэ буола сылдьар тойоммут. Дьака кыра Пиночет диэн аттыбыт. Туох барта бартык төгүрүччү кини тула. Кыраһиэммит. Уна бу биһи хахалыы хаха дьонун быһыытынан бу ыһыахха бары бииргэ хахалыы таҥнан баран үдүппүт түһэрбит. Иза Васильевна, оттон эһиги бастакы оҕоҕут эмиэ курс бастакы оҕото буоллаҕа дии. Курс бастакы оҕото, аха. Билин кини биоһон хаһай? Биэһин үһэ. Биэһин үгэр барда. Аха. Ол бастакы оҕобут буолла билин Румынияҕа олорор. Олорбута уже үс сыл буолла. Румын кэргэннээх, онно этэҥҥэ. Киһи туох диэҕэй. Оттон бастакы студент хабайбатын бу Борисовтар Москваҕа оҥорбуккут да? Дьэ, олох элбэх дьон өйүгэр-санаатыгар хаалбыт убайба диэн бу ахтыбыккытын ханараахпытым. Минскэй рестораныгар оҥорбуппут. Бары олох студиянан кэлэн, бары чуталарбытын барытын ыҥыран, көр бөҕөтө, үөрүү ыллааһын, чэй баҕайытын күлээн бөҕө, оҕолор үөрүү бөҕө этилэр, бадарак бөҕө. Чэ, астымыппыт. Ото дьэ, Андрей Хабыс яблоканнан эйигин бастаан соһуппут буоллаҕына, хыбаайбатыгар тугу эбит бэлэхтээтэ дуо эйиэхэ? Бэлэхтээн соһуппута аҕай. Тугу? Оннук киһи киһиэхэ бадаарак биэрэр диэн өйдөһүөх этэ да. Ону ол туһунан олох токкуйдаабатаҕым. Арай хыбаайба хыбаайба күнүгэр уолум бэлэх биэрэр. Патефон уонна бирчээккэ. Ону мин Аристократический подарок. Сөхтүм. Итим маннык туох маннык гына маннык гына он били ууран кэбиһэр патефону уонна вот ойоҕугар үчүгэй тутурдаах дии. Онну билэхтээбит оҕолор. Онтун баар? Хантан ылан бырахтым, бырахтаҕым не Москвата кэлэрбэ. Ой, Уонна перчатка дии. Размергын эйин таайбыт да? Э, билем балла. Илим быычыкаайык була. Наһаа үчүгэйди. Ата Наталья Ивановна, эһиги кэлин арыы хойутуу ыал буолбуккут буолуду? Миги үөрэхпитин бүтэрмэ биирдэ холбоспуппут. Дьиҥэ иккис курска сылдьан холбоһор былааннаах этибит. Ону Хаҥа дьылга барыахпыт дойдубутугар, дьоммутугар дии сырыттахпытына, дьэ киин балта сыбаайбалыыбын кэргэн таххабын диэн. Инньэ гынан буламмыт тохтон хаалла. Түөрт биэс туһулу быһа иэхэй-мээхэй быһаарсыбакка сырыттыбыт оннук. Онтон туран буоллаҕына миэхэ таҕыстаххына эн Бүгүн олоруоҥ уоҕа, биһиги оҕолонуохпут уоҕа диэтэ. Инникинэн биэс сылбын барытын бу киһи хачайданан хачайданан токкуйдаан токкуйдаан эти иһинин биир биир үлэлээхпит биир туохтаахпыт өйдөөхпүт санаахпыт онон иһин биир мин арыы толооҥҥо баран кини буолан олорор эбиппин диэн. Тиийбитим Ийэтэ да суох, аҕата да суох, эдьиийдээх 13 сыл бэйэтиттэн аҕа, 14 оҕону соҕотоҕун, үлэтэ да суох, оҕонньоро да суох иитэн олорор чүөчэҕэ мин кини буолан тиийдим. Ол гынан баран кэмсиммэппин үчүгэй баайтык олорбуппут биһиги оҕону кытта оҕо, киһини кытта киһи. Ол гынан хомойорум диэн бу диэки Маамата Хеттайдаах оҕону төрөтөн баран, үс хонон баран өлөн хаалар. Инньэ гынан бу киһим ийэ да, аҕа да туох да диэн билбэккэ улааппыт. Онтон туран үөрэнэ баран баран күтүөтэ, оҕотох күтүөтэ өлөн хаалар, эмиэ бары тулаайах буолан хаалаллар. Онтон туран киһим үөрэнэ барбаппын диэн уурайан, төрдүс курс кэнтэн быраҕа сатаата. Ол бырахтаҕына үөрэнэ кэлбэппин диэн кэлбэтэ. Онуоха Художественный руководительбит телеграммалаан булгуччу кэллиҥ. Мэрэйдээх Хүрбэкки тыһычча ээ хоккуобай стипендиялаах уонна туга да уох. Аны аймаҕа да уох хайдах үөрэҕин бүтэрбитин хатаһан абааппын. Ону миэхэ хаһан да аччыктаатым хаччаҕал диэн биирдэ кэлэ сылдьыбатаҕа. Ото мин тугум диэн бу киһи артыыс буоларыгар, ыал аҕата буоларыгар ити оҕолорун иитэн киһи оҥороругар барытыгар мин төрүөт бииргэ айаннаан кэлбит киһитэ буоллабын онно куруук кини көлү кэннигэр хаалан хаалабын. Тоһоннуккунамы бу үйэҥ ара буолла. Биэһэн сыл буолла уже ыал буолбуппут. Ону Түөрт сиэннээхпит. Оҕолор үөрэхтэрин бүтэрдилэр. Кыра оҕолор икки кыра оҕо хаалла. Биирэ эмиэ үөрэнэ сылдьар, биирэ иккис кылаас этэ дуу. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар. Уонна бараары кэлээри гыннаҕын аайы то ыт, то куоска бары кинини ытыраллар. Бары кинини атаҕастыыллар. Аны уулуссаҕа баҕана анныгар үс уол турар буолар. Уонна кэлэр бэттэх дииллэр. Ону мин батыһыннаран иһэбин кинини сааппат даҕаны мааматын кэннигэр кистээн саһан олорор кэлбэттэх кэһэтэн биэриэхпитин диэн эйигин араас олоххо барытыгар олорбуппут. Ону мин улахан баайтык иһиирэбин оччону уолаттарым бытарыскынан хаалаллар. Оннук харайан, оннук туохтаан Өйөһөн убаһан аҕаламмын ити испиктээкил бөҕө оонньотон киһи бөҕө ан туран студеннарын 32 сылы быһа учууталлаан студент бөҕөнү иитэн чэ барыта мин көхсүбэр сырытта. Онон Бары миэхэ бакылуоннуур эрэ кыахтаахтар. Махтанабыт, Наташа. Махтанабыт. Наталья Ивановна, уонна студенны сылдьан ону баара эн саамай Бытыгар түөрт сыл ыстарастанан сылдьыбытым. Оннук эбитти. Хотуммут этэ. Барытын туох эмит бэрээдэккэ эһээһинэ буоллун, оҥа хаҥас үөрэххэ игин кэлбэт кэлбэккэ игин хааллыннар то ли кусайдаан баран кэлбэккэ хаалла барыта мин үрдүбүнэн барар ректорга ыҥыран ылаллар уонна остуолу тоҥсуйаллар ону буоллаҕына расписаниеларын үөрэхтэрин Ленинградка күлэйдэтэ дьэ бара сылдьыбытым ол проеһа ол учууталларын проеһа онтон туран туох этэй Чэ барыта бары мин үрдүбүнэн барар. Ол да буоллар сүүрбэ түөрт оҕоттон 22 оҕо кэлбитэ. Онтон киһи бэрдэ Испирдиэнэ биллибитэ. Михаил Михайлович, оттон эйиэхэ дьэ бу студент көрдөөх нардаах ылларыттан туох өйгөр хатанан хаалбытый? Бастаан туран үөрэххэ кэлиэххэ эһэ. Иккис курска сылдьан атырыбакка киирдибит. Атырыбактара оонньоон киирэн бардыбыт. Тыллаах уонна манна быһа тардыы. Ону булаҕына «Живые мертвые» диэҥҥэ Толя Николаев баар уонна Броносов Васка баар уонна мин үспүт эрэ. Эп. Ону дьэ уолаттарым байыаннайдар биирэ били дезертир буолбут киһини тутан аҕалар ону доппуруостуур онно мен киирэ тахха саллаат оруолун оонньуубут. Дьэ туох эрэ диэтэхтэринэ биир-икки тыллаахпыт. Служу Советскому Союзу диэбит курдук. Ол курдук атырыбаппытын көрдөрдүбүт. Ну, Михаил Николаевич Гладко профессорбыт көрөн олорон мундук көрөн олорон баран эттэ. Мин Мишаҕа экзамен иннинэ биэһи биэрэбин диэтэ. Негэнэн мин экзамен иннинэ аан бастаан биэһи ылан турабын. Онтон туран Үс тухарысты кууска сылдьан дьэ бачча Москва олорор дьоннор чугастаах куораттары баран көрүөххэ диэммит дьэ син чугастаах куораттарга барар этибит. Ону Ыстапаан Сиипсэп Доллу, Куприян Михайлов мин буолан Таллиҥҥа бардыбыт. Онно онно Мэгэн уола Таллиҥҥа үөрэнэн этэ киниэхэ үлэлии тиийдибит. Онно икки хас хоннубут, онтон төннүү буолла. Онтон сарсыарда үөрэхпитин хойутуубут. Мин ыксаатым да дьахай буола диэтэ поездка почта бар этэ. Онтон телеграмма биэрдим. Опаздывая 15 минут. Те онно сүүрэдаан кэллим күндү хойутаан сараат аһаабакка да кэтин түстүм. Ону улахан Михаил Гладков көрөн баран телеграмма бун тутан турум. Бу. атын республикаттан 15 15 мүнүүтэ хойутуурун биллэрэр студент диэн эмиэ хайҕатан Так, онтон туран дипломный үлэни тугум простушка воспитанная диэн эптиэ. Онно бу Натааһа главный героиня оонньуур. Натааһа анчахай ырыа этэ, ол просто бэккэ ыллыыр этэ олох. Оны үҥкүүлээн тэлээрдии, ол тэлээрдэ сылдьан алқаска бэйэтэ оҥорбут реквизитэ маны дьэдьэн гуаһынан кырааскалаабыт маннык пиала диэ турар буолла. Ону били былаачыйаны таарыйбыта сиргэ түһэн хаалла. Мин була слугаабыт. Онтон такой буола түстүм ээ. Киирэрим да киирбэтим дуу диэн. Ээ, мать диэн барамы киирдим да хомуйан ыллым, он төттөрү уурдум, уонна биир дьэдьэни ыламмын айахпар батары биэрдим. Онтон ту аанньа буолла бүтүннүү краска буолла. Айаҕым бүтүннүү краска буолла. Уонна такам араалла ээ. Онно олох олох бу спектаклы быһаата диэммин онон дьэ хайханан үөрэммитим тухары Михаил Гладковтан үстэ хайҕанан турар. Үрдүк ханабылы биэрбиттии учуталы. Наһаа студенны сылдьан эһигин хаалбахтык театрдарга, музейдарга, выставкаларга сылдьар эбиккитти. Ол гынан баран бу Соня Сергучева хаама элбэхтик сылдьыбыт киһи диэн этэллэр бу үөлээннээхтэри. Буолуо. Наһаа сылдьар этим. Хоҕус сотоон баран хаалар этим. Ити центрга олорор буоламмыт, ити Большой театр таһыгар дьэ олох премьера буолар күнүгэр олох тиийэр этим хайаан даҕаны. Эрдэттэн буоларын билэр буоллаам дии. Аатырбыт улахан оччотооҕу Спартак тугун диэн балеты, кими Анна Каренинаны туох параатырбыт ити артыыстары бартын. Ол таһынан атын да театрга МХАТ да буолан, күн да буолан оччотооҕу артыыстарын буолана киирэннэр оонньоон иһэннэр бокулуоннаан бараннар биирдэ оонньууллар этэ. Ити Тарасова курдук, Степанова курдук, ити кими Бабочкин, Чапаева оонньообут артыыс, Ильинскай буоллуннар. Хайаан да зрительгэ киирэн поклоннулар, дьэ ол көтө оонньоон киирэн бараллар. Ону сөҕөр этим. Хайдахтаах курдук бу норуот сөбүлүүрүн диэн. Ону таһынан ити театрдарга эрэ буолбакка, кэлии гастроллар бөҕө буолаллар була Москва курдук куоракка Сити балет, американский балет диэни көрөмүн сөхпүтүм аҕай оччолорго күүстээх паай туохтар уонна улахан выставкалар кэлэллэр этэ. Аатырбыт Леонардо да Винчи хартыыналара онно уочараттыы-уочараттыы баран хас да километрдаах уочараты ааһа-ааһабыт көрөр, көрөр буолар этибит. Оччолорго буолана биһини кытта Москваҕа үөрэммит атын искусствоҕа сыһыаннаах били худуоһунньуктарбыт Баһылай Бочкаров, скульптор Бааска диэн ааттыыр этибит, Мария Рахилеева, график художникпыт, литературнай институкка Анатолий Старостин. Ити курдук он архитектурнайга үөрэммит уолаттар баар. Олорбутун кытта олох хойукка билигин ситиммитин быспакка хорохторбут ити уже барыталаабыттара уохтар. Ол да буоллар Билиҥҥээҥҥи ити оччотооҕу Москватааҕы ыһылларбытын наһаа үчүгдүк саныыбыт. Аны туран ол бу театрга баран хаалар буолар. Көрдөөх случайтан кэпсиибин. Маннык арай дьэ кыргыттарым баран хааларбын билэллэр. Туох кэлбит, гастрол кэлбит. Армянскай театр киэнэ кэлбит. Отже Троянская война улахан улахан спектакльлэри көрдөрөллөр. Онно буоллаана дьэ арай кэлбитим кыргыттарым уже уоттарын булан тыы эрдэ баҕа диэн хоспор киирдим арай арай киирбитим Онтон уоппун уотам ыһытан иһэммин били арай көрбүтүм ровно истиэнибэр маннык тугу ыйаан кэбиспиттэр. Ыммыкырдычаан портретин кыргыттарым оччолорго бу экран советский экран иннин туох баар журналлар баар буоллар этэ. Онтон быһан ыланнар уурбуттар. Ону көрөн баран оо дьэ хаһыты түстүм ону күллүм ону Кыргыттарым утуйбакка ол мин реакциябын кэтэһэн сыталлар эбит. Күлсэн тоҕо бардыбыт. Төрдүө буолан олорор этибит. Наташа, Света, Ольга буоланнар. Ол мин реакциябын кэтэһэллэр. Хайдах реагируйдурбун. Ол кызычааны көрөн кэллэҕим диэн. Онтукайын ыйанан турар диэн. Оннук. Ол иһин ити итинник аны выставка бөҕө сылдьабын. Аны туохтууллар үөрэхпитигэр изобразительное искусство, история искусства баар этэ. Дьэ ол предмекка олох учителя этэр этэ алта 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 диэн ассыаҥка баар буолар миэхэ алтаны биэриэм этэ диир этэ биэһи ылар буоллаам диye кэпсиибит зрительная памятин били үчүгэй үчүгэй буолла иһин буолана биир да олох бартын наизусть билэттиим били кинилэр көрдөрөллөр элбэх элбэх репродукцияны көрдөрөр буолуохтара дии онтон таран жарай Ол иһин да буолуо дуо, хайдах дуу били интерес туохха барытыгар баар эбитэ. Атын атын көрүҥнэр, искусство атын көрүҥнэригэр. Ону ол Третьяковскай галереяҕа ол ол туохха үөрэтэр учууталбыт Маргарита Чиевна диэн этэ. Красавица. Прокопьевна. А Прокопьевна диэн наһаа үчүгэй билгилээх театровед, искусствовед тетя үөрэппитэ. Ол кини балана биһигинэн устудьуоннарга ордук задание биэрэр. Бу дьэ бу бу худуоһунньугу ылаҥҥыт үчүгэйдик үөрэтэн ааҕан бараҥҥыт Третьяковскай галереяҕа тиийэҥҥит лекция ааҕаҕыт диир. Ону ким Борис Борисов киниэхэ Иванов «Явление Христа народу» Ону буоллана кэпсии турарын өйдүүбүн, бэйэм өйдүүбүн. Атын туора бу Третьяковскай галереяҕа кэлбит дьоннор кэлэннэр эмиэ истэллэр. Ону бу испит испер испер наһаа о дьэ көрүп оннооҕор бу биһи оҕолорбут лекция кэпсииллэр. Дьон баа кэлэн истэн баран турар. Миэхэ буоллана Федотовы биэрбитэ. Федотов били туох диэн темата буоллана бытовая бытовая живопись диэн темата. Ону буоллана дьэ ким неравный брак, сватовство майора өйдүгүт да эй хуох кэмидей Завтрак аристократа. Завтрак аристократа иһитинникте туохтар хартыыналары ону кэпсээбиппин өйдүүбүн эми лекция аахпыппыт онон балара чэ баҕар онтон да буола устунан кэлин ити ити идэм билигин даҕаны хаалан Дьэ, художественнай оннооҕор тугу билэр үөрэҕи бүтэрбитим кыһыл дипломунан. Онон худуоһунньукпун дэниэххэ сөп. Хас да ньыманнан уруһуйдуур буола. Оннук техника араас буолла, араас элбэх. Уонна норуот да маастар буолбутум эмиэ инде сыһыаннаах буолуохтаах. Вот да, барытыгыта. Оччоттон биллибит эбит дии. То интерес, киһиэхэ хайа баҕарар интерес, дьарык, дьарык, дьарык уонна ону таһынан. Аҥардас артыыстааһын эрэ буолбакка. Драматургияҕа да холонон көрүү, ити араас-араас суохтар элбэхтэр. Хайысхалар элбэхтэр. Хаһан да дьарыга суох илдьибаппын. Олоҥхонон эмиэ үлүһүйүү барта. Дьарык үлэттэн таххар онно барта. Оннук буоллаҕа дии. Домна Васильевна, эн оттон ити үөрэнэ сылдьаҥҥын икки сыл современник театрга үлэлээн ылбыт эбиккин дии. Хайдах онно тиийэн хаалбыккыный? Ким эрэ эйигин ыҥырбыта дуу онно? Или бэйэҥ барбытыҥ дуу? Ол буоллаҕына эмиэ дьээбэ дии. Биһи оттон били үөрэнэ сылдьан туохха Трифоновка диэн ГИТИС уопсайыгар олорор этибит сөп. Онно буоллаҕына оттон студеннар хороҕор хаччыбыы тигин суох буолар буоллаҕа дии. Ону автобус оттон автобуһунан дуу трамвайынан дуу сылдьабыт ону буоллаҕына туохтуубут хаччыбыт суох буоллаҕына билет ылбакка оттон тураҕын ону туох контролер нуучча чүөчэлэрэ тараччы тутан ылаллар. Ону буоллаҕына биһиги мин буоллаҕына били артыыстыахтаахпын. Хайдах ханна эрэ ыстырааптаныаҥ дуу, хайыаҥ дуу, ол иһин буоллаҕына ол кэмнэргэ ити биһи үөннэр кэммитигэр Вьетнам сэриитэ буола турар этэ ровно. Ону буллаан ол нуучча мээххиттэрин аһыннараары дьэ Вьетнам, Вьетнам, война, война диибин сөптөөх. Оччоҕуна нуучча дьахталлары бырахсаттар аһыналлар. Аһыналлар ыытан кэбиһэллэр. Курдук дьаабылана дьаабылана ырыттым уонна ол аньыыбар дьарай биирдэ Вьетнам оруолу, ол Вьетнам оруолун оонньуур буолан хааллым современник театрга. Кутуп оонньуубут дьон. Училищеттан таххаммын уопсайбар чугас ээ. Кэннинэн общагалаах этибит, онно киирэн баран туохпур хоспун арыйаары турдахпын арай кэннибиттэн саҥа иһиллэр. Можно вас на минутку диэн. Ону кэннибин хайыһан көрбүтүм арай Олег Табаков турар. Хабыс хараҥа коридорга. Ону буллаан мин хайдах-хайдах хараҕым иирдэ дуу дии саныыбын. Онтон өссө этэр Вас Анджей Вайда ждет диэтэ. Пойдем со мной диэтэ. Ону кэнниттэн батыһан таҕыстым. Арай маҕам массыына турар, ол онтон арай оччолорго маннык упуһун маннык баттах муода этэ эр дьоннорго. Онно уһун баттахтаах, упуһун дубленкалаах, упуһун шарфиктаах, ынырык элегантный киһи массыынаттан таххан кэллэ. Уонна таххан кэлэн миэхэ илиитин биэрбитигэр илии биэрбиппэр эрэ илиибиттэн сыллаан ылла. Анджей Вайда бит. Биллиилээх Польша режиссера. Режиссер. Ону буллаана эмиэ дьиктитэ диэн баар эрдэ Березняк диэн киинэни көрбүтүм. Ол Анджей Вайданы вообще ол көтөрдөөхтөн кэлбикки хантан Анджей Вайда үөдэн эрэ кими да билбэппин. Ону буллаана ол киинэ Березняк диэн киинэни көрбүтүм. Онно буоллаҕына наһаа үчүгэй киинэ этэ, сэрии кэнниттэн тема этэ, ону буоллаҕына наһаа да үчүгэй киинэ эбит, маннык үчүгэй киинэни наһаа да талааннаах киһи оҥорбут диэммин, мин бу режиссер аатын билиэхтээхпин диэммин олох киинэ кэнниттэн титрыгар олох көрөн кээстим Анджей Вайда диэн режиссер. Уонна өйбөр хатаан кээстим. Онтукайым арай ол массыынаттан таххан кэлбитигэр мин олох кыдьык олох этээһи кыдьык дуу, ымыйа дуу, түһүүбүн дуу диэн токкуйдуубун. Өссө лиигин сыллаата диэн. Аа, өссө лиибин сыллааһыннаах. Наа дьикти вот да. Онтон боллаана эттил Табаков этте бу Анджей Вайда современник театрга Вьетнам сэриитин туһунан как брат брату спектакль туруоран эрэр Дэвид Рейп диэн американскай драматург пьесатын диир. Онно Вьетнамка ролун энигин туохтуон көрүөн баҕарар. Хассын театрга 11 чааска кэлээр диэтэ. Ону мин уо мин учууталларым билэллэр, мин үөрэнэбин, онон кыайан барбаппын диэбиппэр, эн ол туһугар кыһаллыма биһи бэйэбит кэпсэтиэхпит. Уон бииргэ кэлээр современник театрга диэтэ. Инньэ гынан дьэ ол аҕлааска оһо курдук ол современник театрга тиийэн маннык Анджей Вайда көрөн баран ылабын диэн дьэ ол икки сыл оннук современник театрга кыдьык олох дьылҕа бэлээн курдук ол улахан баай артыыстары кытары биир сыанаҕа икки сыл үлэлээн. Ханнык артыыстар баар этилэрий Ити сэрии темата буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына Вьетнамга сэриилэһэн кэлбит уол холобурун биир дьиэ кэргэн туһунан кэпсэнэр. Онно биир уоллара Вьетнам сэриитигэр сылдьан икки хараҕа суох буолан кэлэр. Уонна ол сэриилэһэ сылдьан биир вьетнамканы таптаабыт. Онно Игорь Кваша уонна Костя Райкин солбуйсан оонньууллар этэ уонна биир уолларын буоллаҕына Олег Табаков оонньуур этэ уонна аҕаларын Гафт Валентин Гафт ийэлэрин Лидия Михайловна Толмачева диэн. Олох улустары кытта алтыһан ылбыт эбиккин деччэ. Онон ити үөрэнэр кэммэр холобурун студентка киһиэхэ наһаа олох бэйэтэ оскуола буоллаҕа диэтинник улахан артыыстары театрга үлэлээһин. Олег Табаков буоллаҕына оччол уже онно туохтуур эбит, директор эбит, театр директора. Ол гынан баран сыанаҕа таҕыстаҕына сыанаҕа эҥин бэйэтэ маннык артыыстаан оонньуур буоллаҕа дии. Ол кэмигэр олох наһаа мэник, наһаа дьээбэлээх, наһаа үөннээх баҕайы булааччы. Миигин куруук печка диэн үөҕэн такааччы. Сыанаҕа да сылдьан курдук дьээбэлээччи, эй, печка диэн ааһар. Ону мин наһаа дьиктиргээччикпин. Директор аата наһаа мэник хайдах этийдик сыанаҕа инник хоҥорорый диэммин һэп. Онтон пригласительный хайаан этэрэ булу да домна диэнтэн Ото били миигин кып-кырабын ыбырыгаммын ону аатым боллаҕына домна диэн ону били дьиктиргиир буоллаҕа дии. Кып-кыра эрээри маннык печка печка курдук ааттаах диэн ону наһаа сөҕөр дьиэбэлиир быһалаах. Онтон буоллаана ол пригласительный иҥин ыла көрдүү киирдэххэ директорскайгар киирдэххэ наһаа строгой просто тыыммат да киһи олорор буолар сөптөөх. Ынырык кытаанах. Ону мин наһаа куттанабын, онно наһаа дьиктиргиибин. Хайы, наһаа да дьоннор түргэнник уларыйаллар эбит. Директор обраһыгар киирэр. Директор обраһыгар олох олоро или оруйан миин дьээбэлиирэ буолуо эмиэ баҕар. Костя буоллаана оччолорго эдэркээн баҕайы. Абыс саҥа били үөрэҕи бүтэрэн баран туохха современник театрга үлэлии киирбит. Эдэркээн баай оҕо барыларыттан эдэр. Аны туран Олох талааннааҕа наһаа биллэр этэ. Олох биир сиргэ таба турбат наһаа туох олох пластиката, энергията биир олох олорор диэни билбэт. Биримээнэ төбөтүнэн сылдьар уолчаан этэ. Инньэ гынан били эдэр буолан хайда эрэ кинини ордук били туохтук чугас туохтуур этим, ол иһин мин кинини Костя диэн буоллаа диэн, Коска Коска диэн дьээбэлиир этим. Петр Евсеевич, Москваҕа үөрэнэ сылдьан саха студеннарын землячествотыгар эн вице-президент эбиккин батта. Ким хайан ким хайаннина туохта бу хоҕус киһи мин дигинен оҕурдахпыттан даҕаны активный оҕус киһи оскуолаҕа второй секретарь этим да комсомол киһи онтон аны туран ол туохха тиийэн баана хап хапытыанны батыһа дьамын вице-президент землячества. Үтүбаат. Эптэ. Москваҕа. Москваҕа. Баннаҕа ким барды? Баннаҕа түгэ билүү МГУга үөрэнэр уол бар дьээдьэ. Ол иһин буоллаҕына оннуун ол дьэ баттысыга дьэн аһаан ардыгар аһаан ардыгар үөрэн ардыгар туохтаан ол ону батыһаммын дьэ вице-президент буолан ол землячестволарга Ол ыһыахтары тэрийэн, ону тэрийэн, кини буоллаан таах тугун этэр, биһи буолан ону дьоммут туохтааччыта, ас айын оннук маннык булааччы, Таһааччыта. таһааччыта, ону хатааччы, маны хатааччы мин буолар эбит. Сүүрэр көтөр. Сүүрэр Уонна көтөр. президент болон қалды. Тоҕо миссия дии ол солбуйааччы мыйанан ааттыыллар була миигин киһиргэтэн. Ордук. Уонна оттон туохха бэйэбит үөрэхпитигэр буоллаҕына мин Хаамай биир эмиэ дьээбэм диэн баар этэ айылҕаны айылҕабын ахтар буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына туохха өрөбүлгэ хасса эрдэ туран бараммын Александров Гошаны дэббит уохтааммын куорат таһыгар хаалар саас. Ону айылҕаны көрө, айылҕаны ону маны көрө эптиэ. Уонна отон онно сылдьам дьон макияж диэн кэлэбит. Оту үөрэммэккит да дьон. Өрөбүлгэ. Өрөбүл күҥҥэ таххаллар. Өрөбүл күҥҥэ. Уонна ол Игнатьевич Пирден, Александров Гоша, мин буоламмыт үһүөн сылдьарбытын этэллэр этэ бутта великолепная тройка. Ол эмиэ дьээбэлээ. Аа, үчүгэй буолбатах, ардыгар. Бүөккэ, Москваҕа үөрэнэ сылдьаҥҥын эн Хоҕуруу саха иһиттэн сэрии кэнтэн хаалбыт ханнык эрэ аймаххар игин баран кэлэр этин дии. Смоленскайга. Бараадьыбыккытты. Смоленскайга. Смоленскайга. Ол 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 билэр ол кэлэн хоммута дии. Сэрээкэ диэлэй. Туора диир киһи баар. Смоленскайга ол тугум абаҕам уола хэриигэ баран баран хаалан кэргэннэнэн биэс оҕолоох этэ. Үс кыыстаах, икки уоллаах. Оннон билигин ол ол дойдулара билигин ким да суох. Онно биһи Бу Миисэлиин сылдьар этибит, Толялыын сылдьар этибит. Өссө биирдэ биэс буолан барар Онно баран туох даҕаны дьэ ырыа-тойук, бэтор, онно баран эмиэ гостуруол боҕо. Онно бара сылдьыы туһунан мин хомус диэн кэпсээн хоруйбутум. Реклама уста кэлбиттэрэ саха театры. Казах киһитэ хомус тардар, онно саха киһитэ эмиэ хомус тардарын туһунан. Мин били хомус директорыгар Николай Чеченгэ эттэҕим дии. Миэхэ үчүгэй баайы кэпсээн баар дии. Хуруйан аҕал диэтэ. Тиэммит түүтү буола хоруйдаҕым дии. Хуруйан баран хасыҥҥытыы илдьэн биэрдим. Илдьэн биэрбитин кэннэ киһим аҕам баран баттаҕа туран хаалбыт. Онно ол кэпсээнини киирэн оттороору дьэ тиргиллэн турда ол киһи. Ол гынан баран кыайбатаҕа. Ол ол кэпсээн буолла билигин өтө хомус музейыгар онно тэгил туспа оннук битириинэ турар. Щепкины бүтэрэн бараҥыт хүрбэкки буолан кэлэҕит. 11 артыыс Саха театрыгар хаалар, оттон 11-гит Ньурбаҕа драм театрга үлэлии барар дии. Петр Евсеевич дьэ бу Ньурба театрыгар тиийэн бараҥын отучча сыл олох бэриниилээхтик харыс да халбарыйбакка онно үлэлээбит эбиккин дии. Уонна бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар кэлбитиҥ эмиэ аҕыйах сыл буолбут. Түбэ үс сыл буолла. Түбэ төрдүс сыл буолбут. Ырааппыт ээ. Уу, ырааппыккын диир. Үлэлиириҥ тухары саамай арыллан айбыт уобараһыҥ ханнык буолуон эбий? Дьэ, сүрэхпэр быарбар биирдэ киллэрэн оонньоотум эптиэ. Ол буоллаҕына Муомаҕа буоллаҕына. Муомаҕа гастролга бардыбыт. Муоманаан ити хоту дойдуга балтарайга. Ол баран баран иһэммит буолла манна биир баяны суолба гуляев диима буоллаҕына ыалга Ньурбата кэлэн манна хонон баран хассыныар барар буоллахпыт. Ону хонон баран хассыар да кэлбэтэ ыалга ол ыалыгар баран баран. Ону Миитэрэй буоллаҕына миигин мин помрешь. Хаалаҥҥа киигэн идэ бар диэтэ. Булаҥҥын бар диэтэ. Куоракка хата булубу диэтэ. Та буолан буллахына билдэ диэ диэтэ. Ону дьиҥинэ кини ыыспыт эт мин булар күтүөт диэн оонньууга иккис күнүгэр главный оруол. Пахай! Киһим һоох биир күн кэтэстим, биир күн пипбаары кэрийдим хайаатым эттэ. Онтон үһүс күммүтүгэр арай Хим биир пивбарга авиапортааҕар онно пивбар баар этэ. Онно киирэн турдахпына арай ким бу сыгырыйа киирэ кэллэ кэнниттэн түөрт уол батыга ыйдар. Ким эйдэ миин көрөн бара харалаабытына үүрэн кэлэн моонньубар илистэ түстэ олох. Туохтаамы мин регистрациялата бардым суумкабын туттар баштык бэйэм манна кэтэс диэн. Тө анньыһан анньыһан регистрациялатан тахым ар киһим суох. Тыы ханна бараалла диэми көрдөөн көрдүм, онтон ары Ленин милиция тугар онно хоһугар манны ыраахта көбүдүмүк киһим курдук хара киһи онно ыраах көстө. Сүүрэн тиийбитим хайаҕаһынан көрбүтүм киһим онно олороохтур эбит. Милициялар тутан анна онно хаайа каспиттар. Булану мин билиэппи көтөрүм, билиин көтөбү бу диибин. Көт таҕайа бар бэйэн диэтэ. Бу киһи ыыппаппы бу киһи манна туох туора буруйу оҥорбут диир. Милиция буоллаҕына хоско киирбитигэр буолла мин билиэтин биэрдим. Нэмэ билиэккин ыл уонна таһардахтарына барыам буоллаҕа дии диэтим. Уонна бэйэм суумкабын ол киһибэр онно хаала хаалла мин буоллаҕына бараммын көтө хаалдым. Арай тиийбитим доҕоор, айтаам оҕо сүппүт күтүөттэрэ кэлбит үһү диэн буолла. Кии барыта миһирэй бахарах бу курасы. Олох билбэт дьоннору бу күтү эн күтүөккүн дуо дииллэр иһин дииллэр. Муомалар. Муомалар. Киэһэ дьоонньоотубут. Кии оҕо. Бесплатный. Реклама. Аны оонньуубут да бар. Күтүөппүт туга буоллаҕына эмиэ арыгыһыт туора бэрээдэгэ буол оруолун оонньуубун. Этте отору-отору һууттанар профсоюз миско. Ону оруобуна кинна Потаповтаах игин маннык пескомҥа һууттаан суохха тохтууллар. Мөҕөллөр. Ону мин олорон да мин ол туохпун саныыбын. Сүтэ хаалбыппын аны мин дьигинэн бэйэм сүппүтээм киһини көрдөөмүн. Баянискын кэтэһэн. Баяниспын көрдөөмүн онно тоҕо миигин хаалларбыттарай диэтигин. Ара харам уута таҕыста таҕыс буолар. Ону буолла оруобун ол спектакль бетер. Образкар ровно кирен хааллын. Дьоннору мутаста тас буолла көрөөччүлэр. Харам уута тук Түстэ түс буол. Ону кэлин ханныгын Ол профсоюз мунньаҕар хараҕын уутун тоҕор киһи туа анньа буолбут киһи. Оттон аанньабыт бүттэ дьэ үөрүү көтүү буоллулар. Дьэ үппүт күтү, оо дьэ үчүгэй да күтү этэбит. Диэн аны ким эрэ Ким этэ олар били ырыа тылын уруйааччы оҕонньор эдьиийбит аппарасыына Тамара бар. Ол оонньуу бүппүтү күннэ киэһэ көрсүһүү оҥордон народный театрдарыгар. Дьэ, хайдаҕай бу мин быраатым диэри дьэ арааппар буолабын. Артыыстар дьэ хайдахтар эбиттэр. Итинник анньыахтаахха дии. Мин кыбыстан үлэ ыстым онно. Онно дьиэмэдээх өссө туох таба спальник бэлэхтээтэ ииннээтэ ой дьэн ол. Оччо үчүгэйдик оонньообут үһүбүт. Бу дойдуттан барбыт бииргэ үөрэммит оҕолорбун ааттаталыахпын баҕарабын, ханыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, 11 киһи билигин баар, 11 киһи суох. Одьахай батта. Онно буоллаҕына хаамай хаарыаннаах оҕолорбут бааллар эбитэ буоллар бары бииргэ үлэлии сылдьыбыппыт эбитэ буоллар, күүстээх баайы буолуо этибит. Бу Гошабыт бастакы барбыт Гоша Александров харынна хайуоҕабыт. Бу иккиһин барбыт уолбут Фадей Попов. Онтон туран Искирээбин Миша барбыта. Хаһан да улаханнык ыалдьабын диэбэт этэ эрээри, түргэн баҕайытык баран хаалбыта. Кыыспыт Ольга дьиҥэ Саха театрыгар үлэлээ сылдьыбыт кыыс этэ оллаа дии. Бу Степа эмиэ түргэн баҕайытык баран хаалбыта. Степан Сивцев. Степан. Суохтуур киһим бу Света Сосина. Испит ааттаабатым быһыылаах. Аттыы иликтин. Аттыы илик. Бу Света Светаны кыахтаах баайы кыыс. Иккитэ сүрэх эпэрээссийэтин долойбута. Ону бастакытыгар буоллаҕына биэс ыйдаах ыарахан сылдьан оҕолоноору сүрэҕин эпэрээссийэлэт эпэрээссийэлэтэ Владивостокка оҥотторбута Москваҕа оҥотторбута. Онтон өр буолбатаҕа. Эһиги айаҥҥытын кыайан тулуйа сылдьыһыахпын атын үлэҕэ барабын диэн уурайан хаалбыта. Бурнашов Вася үөрэнэ сылдьан кулгааҕынан истибэт буолан хаатта. Уонна этэр этэ, мин кэлэммин эһиги оонньуу сылдьаргытын уоран көрүөм. Ол эһигини кытта мин үлэлээбэппин, тоҕо диэтэххэ кулгааҕымынан олох куһааммын диэн уурайбыта. Онон бу оҕолорбун наһаа суохтуубун, наһаа саныыбын. Чото сотору бар онно бараммыт ыһыахтыы сылдьар буоларбыт. Ити оҕолорбут тустарынан буоллаҕына биһи куруук оттаахтабыт, хэп да куруук туохпутугар испитигэр баар бөҕө буоллахтара дии. Ким дьарааһын баһылайа билигин Ефим билэриҥ буолуо дии туох эрэ кинигэ суруйа сылдьар. Бу оҕолор барыларын тустарына мунньан билигин матырыйаал биһиттэн ол туоҕу көрдөөбүтэ. Ахтыылары? Ахтыылары уруйаарыҥ эрэ дии. Билигин ол табаарыстан өйдөөтө Гоша туһунан ахтыы суруйбутум, Света туһунан суруйбутум, Билигин аны ким Испирдиэн туһунан суруйуут. Ол кимҥэ баҕалап дьааһыҥҥа биэриэхтээх. Үөһээ Бүлүүгэ биир кыракый көтөрдөөх диэн учаастак баар буоллаҕа дии. Ол участоктан икки буолан холобурун ити 69 сыллаахха үөрэнэ барбыппыт. Ну, быычыкаанык участоктан икки, икки киһи үөрэнэ барара билигин ханаан көрдөххө наһаа эдэх баҕайы көстүүбүтэ. Ону буллаҕына Ольга холобурун биһиги ити аҕыс кыыс үөрэнэ барарбытыгар үөрэх туттарсарбытыгар кини туттарсыбатаҕа биһини кытары. Кини буоллаҕына Саха театрыгар били Бүлүү педучилищетын бүтэрэн баран артыысканан Саха театрыгар үлэлии сылдьан ити ким Спартак ким Слепцов дипломнай үлэтэ Обутова Эверестова Обутова Күөрэгэй диэн испэктээкилин туруорбут. Онно Ольга главнай оруолу оонньоон, Күөрэгэй оруолун оонньоон олох ити Саха театрыгар икки сыл артыысканан үлэлээн олох аатыран, суолураан, олох норуот барыта билэр, таптыыр эдэркээн наһаа үчүгэй артыыска. Онтон дьэ ити 69 сыллаахханы бииргэ Москваҕа үөрэнэ барар буолан хааллахпыт дии. Ол Москваҕа биирдэ тиийэммит арай билистибит. Уонна буоллаҕына миэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһан ити үөрэ 5 сыл үөрэнэрбит тухары наһаа үчүгэйдик сыһыаннаах этэ кини миигиттэн аҕа буолан үрдээҕин балтын курдук куруук көрө-истэ сылдьааччы. Уонна наһаа дуоспуруннаах, наһаа наһаа серьезно үөрэҕэр наһаа үчүгэйдик үөрэммит олох кыһыл дипломунан бүтэрбитэ. Домнаҕа эбии кэпсээтэххэ туох Толя биһиги холбоһорбутугар кини адьаха актыбыны участие ылбыта. Уонна миин наар этэр этэ. Акаары буоллаххына ити уолга кэргэн таххыҥ уоҕа диэбит. Ити уол адьахха үчүгэй оҕо диэн. Отун билбэппин, ону истибитим эрэ, истибэтэҕим эрэ, иһиттэҕим дии. Оны наһаа туохтуур этэ. Наһаа мин эдьиийин кытта бииргэ үөрэммитим Бүлүү педучилищетыгар диэбитэ. Эдьиийин Николаевтары билэбин, үчүгэй баай бэрэдэктээх үчүгэй баай дьоннор диэбит. Оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына Мэҥэҕэ били самодеятельноска кыттар аҕай буоллахпытчы. Ол онно Спирдин олох кыра оҕо эрдэҕиттэн туох баар ити самодеятельноска бардыгар кыттар этэ, адьахан үҥкүлүүр этэ. Онон Мэҥэҕэ олох биллэр этэ. Дьэ кэпсээн ипсэт саҥаран иҥэрэн дьиэн сытыы олох киһини наһаа тардар наһаа обаятельнай Харизмалаах. Олох ис-иһиттэн харизмнаах. Уонна буоллаҕына холобур бу үөрэхпит кэнниттэн манна кэлэн артыыстыырыгар даҕаны олох үчүгэй артыыс этэ. Дьэ, арай биирдэ была испирдиэн Арай бүтүнү куудура буолан баран иһэр һэ. Наһаа соһуйдум. Хайыспыт диэн диэтим һэ. Алтайдаах диэн баран ааҕа турда. Ону били тугу этэрэбит? Химкатын этэрэбит Алтайда. Алтайдаах. Ааҕа турда. Кэпсэтэ да барбат аа. Уонна буола куруук дьээбэлиир этэ миин һэ. О эттис сибиэһэй тапталым диэн ааттыыр этэ миин. Ону ол киһи барта ону истэн баран о эттис буолуо өһү да ибиэй буолуо өһү хайдах баҕайыный дииллэр этэ. Уонна ити пиэгий пес буолар күнүгэр наһаа уохтуубун ити уолаттарбын. Степаны уонна кими Испирдиэни миин наар дьээбэлииллэр этэ. Хараҥаҕа онно саан халаллар. Кулиса кэннигэр уже таҥнан гримнээн тураллар. Уонна били миэхэ подножка биэрэллэр мына атахтарын оччо мин кэлэн иҥнэн баран адьахха охтоору гынан баран охтубаппын. Ой онтон адьахха үчүгүйдүк күлэллэр. Ону оо дьэ баҕайылар тураллар эбит Онто дьэ хаһан эрэ бииниэн ахтыаҕыҥ, уохтуоҕуҥ уонна биитини ким дэниим маннык дьээбэлиэ буоҕа, ким дэниэхэ атаҕым маннык хайы атахтарын хайыахтара суоҕа диэн эрэйдээх. Онтон Степаны мин адьас кыра сылдьаммын оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Төҥүлүгэ таххаммын Туйаарыма Куону ыллаан турабын. Тохсус кылааска быһыылааҕа. Онон дэлби аатыран дьэ манна биһи куоракка ити пионер дыбарыаһыгар Саха театрыгар эҥин оонньообуппут. Онно Испирдиэннээҕин иһин бары бааллар. Уонна ким Сивцев Степа баар ырыа айар этэ Төрөбүт дойдум тэҥүлү диэн ырыата элбэх. Эмиэ эмиэ итирдик хоһооннору суруйар уопсайынан талааннаах баҕайы үчүгэй баҕайытык ыллыыр. Биһиги гастролга сылдьарбыт тухары бу Саха театрыгар биһи биригээдэбитигэр тойоммут этэ, халайааччыбыт этэ. Онтон Быковаҕа олорбуту буоллаҕына, итэппиттэрин курдук дворяннар түөрт киһи Онтон туран кулаактар кэлэллэр. Кулаактар буллаҕына кимнэр? Хотуоһап Киэсэ Александров, бу Николаев, Туоя, уонна өссө ким бар этэй? Оппуонньа боло. Оппуонньа Федоров, аха. Киме бүөккэ. Онтон дьадьыгылан дьаранаастар диэн биһиги. Онно Степан Сивцев, Бурнухов Бааска, Эпиимэ Бүөккэ, Куприян Михайлов уонна мен иһин олоробут. Арай Ыстапааммыт сразу дьаһайан киирэн барда барытын. Олох би олох ону ылын аастибит олоччу. Онно алын, мана алын, мана турорун, мана турорун, мен бу хоско табын, эн холон хоско бар. Так. Оннигдан икки хылду балтара алды курду Ыстапаан дьаһалыга хыраттым. Аһылыгы барытын онно Хаһаайыстыбаннай булааччы. Онтон манна да кэлэн баран син биир онтугута хаалларбатара. Кай манна, ор этинна, бар, таҕыс сигин дии Онтон туран, собственно, себе боллаҕына, мен биир дойдулааҕым. Биир, биир мооруктарбыт, биир суолаларбыт ээ. Аҕата моорук суола ээ. Ону кини тоҕо эрэ пиэрибэйтэн төрдүс кылаас кыллы үөрэммитэ. Оччолорго моорук баара хуо түөдэр кылаастаата эп. Эп. Онтон туран үөрэҕин бүтэрбитэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран ханна баран үөрэммитин билбэтим. Куоракка булла. Онтон туран тохсуско нускааны бирдээхи кэлбитэ бытта. Оо, бээскэ гинэ бүтейдээхи үөрэммитэ мии. Ээ, чө бээскэ онно барбыт эбит, бүтейдээхи барбыт. Быһа кэлиигитте бииргэ үөрэммитим. Сүтэн хаалбыта. Онтон дьол Щепкиҥҥэ бииргэ үөрэммитин онно биирдэ көрүстүм. Бүгүн биһиэхэ биһиги таптыыр дьоммут Саха академическай драматическай театр артыыстара Щепкин үрдүкү театральнай училищены 74 сыллаахха бүтэрбит үһүс выпуск артыыстара кэлэн ыалдьыттаатылар. Бука барыгытыгар махтанабын уонна биһигини көрөөччүлэргитин өссө даҕаны саҥа испиктээктэринэн, саҥа оруолларгытынан үөрдэ-көтүтэ туруҥ. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.